Ya, mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, bengket ka kita i bas wari enda guna ngelakoken sermon bahan perpulungen jabu-jabunta i bas Minggu tanggal 26 Maret seh tanggal 1 April tahun 2023. Jadi, sope denga sibenaken sermonta, mari sipindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto, ertoto kita. Dibata Bapa kami, si ringan i bas Kinirajan Surga, si itandai kami i bas Tuhan Yesus Penebus kami. Ikataken kami bujur man Tuhan i bas keleng atendu si tetap ialoken kami seh i bas paksa enda. Malem ate kami Bapa i bas perkuah ate Tuhan, Kam tetap nemani kegeluhen kami. Bengket ka kami guna erlajar arah katandu si badia i bas bahan perpulungen jabu-jabu, sermon kami guna tanggal 26 seh 1 April i bas tahun 2023 enda, i tengah-tengah Klasis Medan Deli Tua. Pengarapen kami kesandu si badia si ngajari kemahenndu si mpeseh bahan sermon enda, rikut ras kerina perpulungen Tuhan si ndengkehkenca. Gelah alu bage Bapa, tuhu-tuhu iangkai kami kerna sara sura Tuhan man kami secara pribadi, bage ka pe banci ilaken kami nandangi perpulungen Tuhan. Kesandu si badia Bapa si tetap erdahin arah katandu enda, gelah arah kata Tuhan enda ialoken kami gegeh si mbaru. Bujur Bapa, ertoto kami i bas gelar Tuhan Yesus Penebus kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, kata Dibata si jadi renungen man banta i bas bahan sermon perpulungen jabu-jabunta, Kitab 2 Kronika pasal 31 ayat 4 seh ayat 12. 2 Kronika pasal 31 ayat 4 seh 12, nina kata Dibata bagenda. Tambah si e, ikataken raja man kalak si ringan i Jerusalem, gelah iberekenna persembahen-persembahen si jadi bagin imam-imam ras kalak Lewi, gelah alu bage banci iendeskenna dirina ngidangi Tuhan rikutken si tersurat i bas Undang-undang Tuhan. Kenca perentah enda ndai imomoken, e maka kerina kalak Israel maba pemerena man imam-imam, e me gandum si mejilena, anggur, minak saitun, tengguli ras ulih juma si deban. Bage pe man kalak Lewi iberekenna sepersepuluh i bas kerina si lit i bas ia. Kerina kalak si ringan i kuta-kuta Juda maba sepersepuluh i bas lembu ras biri-birina, bage pe melala ibahanna pemere si ipersembahkenna man Tuhan Dibatana. Pemere e mulai rehen i bas bulan si peteluken, janah lalap reh 4 bulan dekahna. Tupung Raja Hiskia ras pegawaina ngidah kuga buena si enggo ibereken rakyatna, ipujina Tuhan dingen ipujina bangsa Israel. Asum raja ercakap-cakap ras imam-imam, bage pe ras kalak Lewi kerna pemere-pemere enda, nina Asaria imam si mbelin kesusuren Sadok man raja, "Kenca enggo mulai rakyat maba pemerena ku rumah pertoton, enggo bias nakan kami janah melala denga ibana. Si enda kerina jadi erkiteken Tuhan enggo masu-masu bangsaNa." Sue ras perentah raja, ibahan kalak enda gudang i sekelewet rumah pertoton e, dingen itamakenna kerina pemere e ras persepuluhen si lit i je guna isimpan. Itugaskenna Konanaia, kalak Lewi, ngawasisa janah agina Simei jadi pembantuna. Terjeng jenda kata Dibata, si jadi tema man banta mere persepuluhen. Kekelengen Tuhan, selaku kalak si erkiniteken man Dibata, tentu kita ngakuken maka kerina si lit i bas kegeluhenta e me kap pemere Tuhan. Pertendin, kula, kiniliten si lit i bas kita, e rehna i bas Dibata nari erpalasken perkuah atena. Janah tentuna responta i bas ngaloken kai si enggo ibereken Dibata man banta, salah sada si banci silakoken e me kita ngendesken persembahen man Tuhan. Janah salah sada i bas Pustaka Si Badia si jadi perentah Dibata kerna persembahen e me ngendesken persembahen persepuluhen. Persepuluhen asal katana i bas bahasa Ibrani ma'aser, si ertina sepersepuluh i bas si utuh nari. Adina i bas bahasa Inggris iterjemahken alu kata tenth part, si ertina sepersepuluh dari hasil bumi yang dikhususkan dan dikuduskan untuk tujuan khusus secara khusus dalam kegiatan kerohanian. Adi sisik-siki i bas padan si ndekah, i bas Kitab Bilangen 18 ayat 21, persepuluhen enda ikataken Dibata ibereken guna upah man kalak Lewi si erdahin i bas Kemah Pertoton, janah kalak Lewi pe ibahanna ka persepuluhenna guna ipersembahken man imam. Tentu arah nats renungenta si enggo sioge kita ndai ras-ras erpalasken kitab 2 Kronika pasal 31 ayat 4 seh 12 enda, siidah maka Raja Hizkia tuhu-tuhu luar biasa i bas ngelakoken pembaharuan i tengah-tengah bangsa Israel. I ja ia ncidahken pergeraken reformasi guna mbulakken kerina gana-gana si pajekken guna Dewi Asera, ngeradasken batar-batar dingen ingan ersembah man kalak perbegu. Ertina, Raja Hizkia berusaha guna ngeradasken kerina ingan persembahen man Baal sampai ke akar-akarna. Jadi, enda ilakokenna gelah tuhu-tuhu bangsa Israel mulih ku Dibata ras nembah man Dibata saja ngenca. I samping si e pe, adi siperdiateken ndai, maka Raja Hizkia pe netapken mulihi kerna pembagian tugas man imam bage pe kalak Lewi. Jadi masing-masing kalak enda enggo ndatken tugas-tugas khusus i bas Rumah Pertoton rikutken kai si ndube iperentahken Dibata man bangsa enda. Perpulungen si kelengi Tuhan, rekan-rekan serayan, adina siperdiateken ndai i bas ayat si peteluken, secara pribadi sebagai pemimpin, Hizkia pe ngelakoken uga ia nehken kepatuhenna man Tuhan. Raja mereken asuh-asuhenna jine guna persembahen tutungen tiap erpagi-pagi ras karaben, bage pe guna persembahen wari Sabat, wari raya bulan baru, dingen i bas wari-wari raya si deban bagi si tentuken i bas undang-undang Tuhan. Jadi, ia enggo mereken teladan terlebih dahulu man bangsana guna patuh nandangi undang-undang Tuhan, termasuk i bas nehken persembahen. Janah man bangsa Israel si ipimpinna pe, ia mereken perentah gelahna mereken persembahen, persepuluhen si jadi hak kalak Lewi bage pe imam-imam i bas Rumah Pertoton i bas paksa si e. Jadi perentah enda iberekenna man kerina rakyat bangsa Israel guna ilakoken, sebab bage memang kin undang-undang si enggo ibereken Dibata nai-nai nari man bangsa enda. Janah kenca imomoken kai si jadi perentah ndai, e maka kerina bangsa Israel i bas erbage-bage wilayah nari maba ulih jumana si mejilena, ulih pendahinna si mejilena, jenari iendeskenna man kalak Lewi sepersepuluh, janah iendeskenna ku Rumah Pertoton Tuhan. Perpulungen si kelengi Tuhan, rekan-rekan serayan, tentu kai si lakoken bangsa Israel enda sebagai bentuk ia tuhu-tuhu ngaloken perentah Dibata enda. Janah tuhu-tuhu nggejapken makana kai si lit i bas bangsa enda e me erkap erkiteken pemasu-masun Tuhan e maka ergiah-giah ras luar biasa. Adi sidah ndai, maka kerina muat bagin guna ngendesken si mehulina dalam rangka mereken persembahen ku Rumah Pertoton bage pe persembahen persepuluhen nandangi imam ras kalak Lewi. Ngidah enda Raja Hiskia ras pegawaina tuhu-tuhu muji Tuhan, sebab idahna maka semangat rakyat si pimpinna guna patuh man perentah Tuhan luar biasa. Seh makana lit ungkapen sekalak imam si mbelin i bas paksa si e, Asaria, ngatakensa, "Kenca enggo mulai rakyat maba pemerena ku Rumah Pertoton, enggo bias nakan kami janah melala denga ibana." Janah si enda kerina jadi erkiteken Tuhan enggo masu-masu bangsaNa. E maka isimpan me sisa i bas kai si enggo ibereken persembahen ku rumah Tuhan ndai i bas sada gudang si lit i bas sekitar rumah pertoton, janah i je me itugasken Konania kalak Lewi, bage pe agina Simei guna ngawasisa. Rekan-rekan serayan Tuhan, arah renungenta enda mungkin lit piga-piga hal si banci siidah kita janah jadi perenungen bage pe evaluasi man banta sebagai serayan radu ras perpulungen. Si pemena lebe, persepuluhen e me kap perentah. Perentah Dibata arah Pustaka Si Badia sebagai bentuk kita ncidahken kepatuhenta man Tuhan, sebagai bentuk kita ngakuken maka kerina si lit i bas kita e me kap pemere Tuhan, sebagai bentuk buah kinitekenta nandangi Dibata. Jadi, adi ikataken enda menjadi perentah Dibata arah katana, berarti labo lit banci lang ntah banci ilakoken. Si pasti harus ilakoken. Harus ilakoken. Erkiteken enda perentah Tuhan. Em si pemena lebe sidah kita. Si peduaken, kita ngendesken persembahen persepuluhen sebagai bentuk uga kita taat nandangi perentah Dibata, janah e sebagai bentuk buah kiniteken. Jadi, labo erkiteken lit lebih i bas kita, atau erkiteken lit sisa i bas biaya kegeluhenta maka kita ngendesken, tapi enda menjadi sebuah bentuk buah kiniteken ras pengakun kinitekenta man Dibata. Si peteluken si jadi renungen man banta, tentu adi siperdiateken i bas padan si mbaru, Lukas 11 ayat 42, Yesus ngatakensa persepuluhen pe harus iiringi alu ngelakoken kebujuren ras keleng ate, subuk man Tuhan bage pe man manusia. Jadi, labo hanya sekedar mereken persepuluhen dalam bentuk materi, tapi iiringi alu bentuk keleng ate. Janah adi siperdiateken pe, maka bas tengah-tengah gerejanta persepuluhen enda ikelola guna erbage-bage pelayanen si ilakoken gerejanta. Perpulungen si kelengi Tuhan ras si terakhir kal gerejanta pe si tuhuna i bas Sidang Sinode ke-113 i bas tahun 2005 enggo ngataken ras netapken maka salah sada sumber pemasuken keuangen GBKP si utamaken e me i bas persepuluhen nari. Tentu arah piga-piga renungen enda mabai kita selaku serayan bage pe perpulungen ngidah bahwa persepuluhen enda harus memang silakoken, rikutken kengasupen si lit i bas kita. Jadi, kai pe pendahinta, uga pe situasi ekonominta, tentu si paling penting siingat bahwa kerina e rehna i bas Dibata nari, janah harus kita ngendesken persembahen sebagai tanda kita ngataken bujur man Tuhan. Tentu pergumulenta i bas pribadi bage pe ngawan perpulungen, uga nge kerna persepuluhen enda, apakah memang harus sepersepuluh bagi si ilakoken i bas Pustaka Si Badia? Kekelengen Tuhan, bas gerejanta pe si tuhuna enda lit piga-piga cataten si ikataken maka persepuluhen enda kemudian iubahken menjadi bagian persepuluhen. Tentu enda labo ngatakensa gelah kita merus atau gelah enggo silakoken lang, tapi enda tentuna mengingatkan kita bahwa lit kekurangen, lit kelemahenta. E maka si penting genduari uga kita nggejapken keleng ate Tuhan si hadir i bas tengah-tengah kegeluhenta, nggejapken maka kerina kegeluhenta enda perkuah ate Tuhan, janah em si menggerakken pusuhta guna kita ngendesken persepuluhen asa ngasup ras gegeh si lit i bas kita, pribadi lepas pribadi. Jadi meriah ukur, e maka patut asa kai kin beligan si harus sipersembahken man Tuhan, janah enda diiringi alu keleng ate man Tuhan ras sapih-sapih manusia. Ertina, ketika kita ngendesken persepuluhen, jangan pernah kita abaikan juga uga kita banci engkelengi, nampati, nandangi kalak si lit i sekelewetta si membutuhken. Kekelengen Tuhan, tentu gerejanta pe genduari bergumul kerna persepuluhen, sebab adina sidah piga-piga runggun langa bo kerina maksimal i bas ngendesken persepuluhen enda. Tapi setidakna kita tetap berusaha sebagai serayan mereken teladan arah ngendesken persepuluhen. Sebagai perpulungen tentu tetap kita ngajuk, tetap kita mensosialisasikan, tetap kita mereken contoh ras menggerakken, gelah alu bage maka kerina perpulungenta pe nggit ergiah-giah i bas ngendesken persepuluhen enda erpalasken kinitekenna man Tuhan. Tentu lit piga-piga banci saja menjadi tantangen man banta, ras siidah pe kinatana i tengah-tengah perpulungen. Banci saja mungkin terlalu khawatir, apakah ketika mereken persepuluhen kari, jangan-jangan engkurangi rejeki atau engkurangi kebutuhen. Banci saja kebutuhen si deban kari kedungenna lanai tercukupi erkiteken mereken persepuluhen. Tek kita maka situhuna Dibata nge njamin kegeluhenta, me bage. Dibata nge mereken pemeliharaan man banta. Jadi, enda menjadi jemaken man banta bahwa ketika kita patuh man perentah Tuhan, ketika kita ngasup mereken persembahen, ngergai Dibata, nehken kehamaten man Dibata, tentu enda kam si menjadi jaminan man banta bahwa Dibata pe tentu mperdiateken kegeluhenta. Jadi enda lebe si pemena, seh maka la kita mbiar ketika kita mereken persepuluhen, ngkurangi kiniliten si lit i bas kita, sebab Dibata nge si mada kerina doni enda, kebayaken lit i bas Ia. Si peduaken, banci saja mungkin kekhawatiran bas persembahen si endesken kita e, ku ja nge kira-kira perdalanenna. Ya, lit mosi tidak percaya terhadap gereja, pengelolaan ras si debanna. Tapi adina siidah bahwa gerejanta secara sentralisasi keuangen asa ngasup ras gegeh enggo ncidahken transparansi, baik i bas runggunta, persepuluhen si tading 60 persen, e maka si iendesken kita 40 persen ku Moderamen via klasis, tentu enda pe enggo me lit i bas musyawarah ngawan, i bas sidang-sidang klasista, bage ka pe i bas SKMS, sidang sinode, asa bancina enda enggo me sicidahken transparansi perdalanen keuangen. Si pasti bahwa enda tujunna untuk pelayanen i tengah-tengah gerejanta secara keseluruhen. E maka, tentu em kinitekenta, ya, man Tuhan bage pe gerejanta, bahwa Tuhan pasti erdahin rikut ras gerejanta ngaturken keuangen, secara khusus persepuluhen enda guna si mehulina. Ras si peteluken, banci saja mungkin erkiteken nehken persepuluhen bas pusuhta ngkurangi, ya, kinilitenta, rugi siakap. Banci saja mungkin menurut kita, adi sikali-kaliken ntah mbuesa nge kari, misalna, ras si debanna. Perpulungen si kelengi Tuhan, kita percaya, adina i bas kitab Maleaki jelas kali katakenna, "Ujilah Aku," nina Tuhan. Bahwa ketika kita memberikan yang terbaik buat Tuhan, bahwa Tuhan juga akan memberikan yang terbaik buat anak-anakna. Jadi, mere persepuluhen si jadi temanta i bas perpulungen jabu-jabunta sekali enda ngajuk kita tetap bahwa kepeken persepuluhen enda sada tanggung jawab si lit i bas kita sebagai kalak Kristen si harus sibereken si mehulina man Tuhan, ras tek kita bahwa arah nehken persepuluhen enda kita enggo ncidahken keleng ateta man Dibata, man manusia, ras man gerejanta. Selamat mereken persepuluhen, Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, i bas kekelengenndu si enggo ialoken kami arah katandu, si enggo mereken persinget, mereken semangat, bage pe motivasi man kami guna ngendesken persembahen persepuluhen man Tuhan. Tek kami maka arah katandu enda raduken bangsa Israel si iperentahken Raja Hiskia, tuhu-tuhu ergiah-giah ia i bas nehken persembahenna man Tuhan, persepuluhenna man imam ras kaum Lewi. Bage ka me pe kami, selaku ngawan perpulungen Tuhan, ergiah-giah ka kami tetap guna nehken persembahen kami si mehulina man Tuhan. Tek kami maka arah persembahen persepuluhen enda banci ipakeken kami, ipakeken Tuhan kami jadi alatNdu guna nehken kekelengen kami man Tuhan, man gerejaNdu, bage pe sapih-sapih kami manusia. Bujur Bapa, kataNdu enda jadi gelemen, jadi gegeh man kami anak-anak Tuhan. I bas Tuhan Yesus reh kami ertoto man baNdu. Amin.